Oh, shegbe, shegbe, my people, my people, make una come hear tori. The full gist, the real matter, when e dey happen recently, don land for my table. My people, this life, e no good make person get jealous mind o. I dey always dey talk am, somebody when e get jealous mind, that person, na winch. E no mean say that person need to dey fly before somebody go know say that person na winch. Like, my people, the kind jealous mind, the kind bad mind when Yul Edochie and Judy Austin get towards our beautiful Queen May and her children. Na only God, na just dey see this woman and her children through since then. Because I wish Yul Edochie and Judy Austin know say today go be like this for them. My people, dem for don kpai these people. Dem for don, like, dem for don comot these people for this world. And we for no, we the online in-laws for no even know wetin dey happen. But based on say God no be man, na. God no be man. God dey see everything. God no allow am happen. God come give them woto woto. When he make them by themselves, carry themselves come out for social media. I believe today they are regretting it. I believe today they are regretting even announcing themselves out. They are regretting it. My people, nothing else wey be say Yul Edochie and Judy Austin dey drag this woman for. They are jealous of Queen May. Because say Queen May dey make am and dem dey go down, they are jealous of her. See Sarah Matthews of yesterday. Sarah Matthews wey be say because of Judy Austin, nobody dey even dey call her for production, for movie. Today, she is now, like, from one location to another. Yul Edochie and Judy Austin are bad luck. With capital letter, they be bad luck. Imagine the time wey Queen May dey with Yul Edochie. Queen May was like nothing. She was slim, her skin no dey shine, nothing, nothing. But today, take a look at her. If Yul Edochie can have the mind, he sit down, allow Judy Austin to be talking to Queen May daughter like that, talking to their own daughter, our own daughter like that, which means Yul Edochie na bad person. Make we forget Kayamata aside. Kayamata no dey let her dey put food for nose. Well, my people, before I continue, make e no be like say I dey yarn the matter, dey come, dey go, I no greet una. Good morning, good afternoon, good evening. Depends on the time you are going to come across this video. May God bless you all for your love and support. I want you guys to know that I love you guys so much. Keep on supporting me. As you support me, God Almighty will also support you all too in Jesus' name. Amen. So, guys, don't forget, please, guys, to help me share this video. Don't forget to like. Don't forget to leave your opinion. As I always say, everybody is entitled to his or her own opinion. And lastly, don't forget to subscribe to my YouTube channel. And don't forget to follow me on my Facebook page. I remain your daughter, your friend, your sister, Jane. So, my people, as I dey yarn the matter dey come, how many of una remember the time when we bloggers come out, come tell una say Yul Edochie insisted that Queen May should be paying him? Like, una know say everything when Yul Edochie and Queen May dey do since then, it was jointly, jointly something like their supermarket, the house they built, like everything. It was just jointly by, like, na my husband, na my wife, na they take dey do. And na wetin suppose for life. Any woman wey don dey under man, when they don marry, they don dey together, they born together, they are supposed to be doing things together. I don't think it is necessary for the man to be doing his own and the woman will be doing her own. So, based on say Queen May say, okay, she don marry, and una know na we African women, especially we that for that Nigeria, if we marry, we dey always want make our husband dey on top. We go put all our blessing, all our everything about us on top of the man. We go even get money. We go want to dey give the man, make e be say the man dey up. Because we no want whereby they come dey talk say the woman na get pass the man. So that was all Queen May was doing. And no be she start am, no be she go end am. So ever since when all these things don dey go on, based on say Queen May sharp, Queen May wise, E get as Queen May take dey do everything since then. So as e come be say everything come be like, e come be like say na only Queen May come dey handle everything now, my people. So as Yul Edochie see say hand don dey meet him, this woman not ready to accept polygamy at all. And this woman is now the only one benefiting from all the house, the business, everything. Gbogbo and gbogbo, eh. Yul Edochie come go write give Queen May legal team say he want make Queen May dey pay him. He want make Queen May dey give him money, because all the business wey they gather get, Queen May na only him one come dey handle am. My people, Queen May legal team come reject that thing. Even Queen May, as they tell Queen May, Queen May come say lie lie. So the thing come dey pepper them. The thing pepper them to that extent, eh? Everybody dey attack them if they come out, come talk about Queen May. You guys saw what they posted just the second day of this year, 2nd of January, the second day of this 2024. You guys saw everything they posted about Queen May. That Queen May go do breast enlargement, Queen May go do this, Queen May go do that. And they saw that almost everybody in the world was attacking them. Nobody was supporting them. They come decide now say na Queen May daughter na they want dey attack now. Who is Judy Austin? Like, who dey knack this thing for Judy Austin wey dey give Judy Austin power? How can you be dragging a woman you collected her husband from her, and also be dragging the children you collected their father from? Ah, Judy Austin, even if you be winch, worm no dey chop for your belle. You no dey use your brain. Too much of everything is bad o. The way wey Judy Austin take dey handle this matter so, eh, na the one wey e go take affect her. Na the one wey she go take end up for zero. Na the one wey e be say, my people, na the one wey e be say, that thing wey dem dey call Avanuku go take strike Judy Austin. Because too much of everything is bad. Is bad. Una don pass everywhere wey una take pass. To the extent you guys said that this woman is going out with another woman's husband. Yet people still neglected you people. Now, now, the children body. No, it's not going to work. We go drag una until una repent or until una enter ground. Yes. We go drag una because una no fit just dey torment this woman like this and her children. And you people think you people will go free. No, no, it's not possible. It's not possible. So my people, na wetin dey pepper them, because they see am say if they come out with Queen May, people dey attack them. People dey like, dey tell them say keep quiet, this and that. Now they now decided to bring out the children. Ah, Yul Edochie. I pray this day. In fact, na night, this is after 10. I'm making this video. I pray, may God Almighty not allow any man or woman spoil our children for us. May God not allow Judas enter our family in Jesus' name. Amen. Because Judy Austin is really Judas in the Edochie's family. Because the Edochie did not notice it on time. They thought they were peppering Queen May. They want to pepper her. But they don't know say they were preparing a paradise for her. The same way the family of, the siblings of Joseph did to Joseph. They never knew, they sold Joseph out for slavery because they see am say Joseph get light. Where Joseph na one pikin wey be say the father love, but they never knew they were preparing him for his paradise. Na wetin happen to Queen May be this. So my people, God go bless una. We go see for my next video. Don't forget to share this video out for a lot of people to see. I love you guys.